أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت نجاه والنمل تحت صم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, الحمد لله الذي هو ربنا وليس لنا ربا سواه. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu ikao ye nde Mungu wahatru, urihifadhwi, uriniko mariziki, uriniko haina za kheri randzao, karitsina itso tsi ndaye. الطير سبحه, ze nyunyi, ze uhao, tous les oiseaux, ngizo djumwa uvumbu wa Mwenyezi Mungu zehamba سبحان الله، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. والوحش مجده, ye zinyama, reze mbe, reze mbuzi, reze nkuhu, ngizo djumwa uvumbu wa Mwenyezi Mungu سبحانه وتعالى. الوحش مجده والموج كبره, ye maludja yo baharini, ngayo djumwa utukuza Mungu yehamba الله أكبر، الله أكبر, Mungu mbole, Mungu mbole. والموج كبره والحوت نجاه, ze mfi, les poissons, hontsini mwe bahari ngazo ndro mariziki zile, ngizo djumwa upara Mungu zehamba لك الحمد والشكر. Ngaruhimidiyao bo Mwenyezi Mungu uriniko mariziki hontsini mwe madji yanu rehila. والحوت نجاه والنمل تحت صم الصخور قدسه. Ze nyantsu, nde ze nyantsu, les fourmis, تحت صم الصخور, hontsini mwe mawe, hontsini mwe ze grosses pierres zilio hontsini hula, قدسه, ngizo djumwa utukuza Mungu zamba, rauhimidiya, raushukuriya. We watsuridiwaza si nyantsu, rondro mba hindru hontsini mwe mawe rili. والنمل تحت صم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه. Na ze nyoshi, النحل, abeille, ze nyoshi, يهتف حمدا في خلاياه, ngizo djumwa uhimidiya Mwenyezi Mungu yazisomesa e namna ya ulamba ndro ndjema, idje ikentsi, ifanye ndjizi, ye ndjizi yo wanadamu wadje wale. Ze nyoshi, ngizo djumwa uhimidiya Mungu, alhamdulillah. We warisomesa e namna ya ukantsi harimwa pvahanu walo ndrongo ndjema, ritsikentsi mba indru inu kawonayi, ritsikentsi mba indru mbi, sha Mungu hurisomesa, rikentsi pvahanu walo mafulwe, pvahanu walo mba indru ndjema, rirenge, ridje rifanye ndjizi, o wanadamu wadje warumie. والنحل يهتف حمدا في خلاياه. Ze nyantsu ngizo djumwa uhimidiya Mwenyezi Mungu سبحانه وتعالى. والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. O wanadamu, ngwao djumwa utso aswi, na ufanya nayi, na ukufuru Mungu, wanadamu wadiwaza Mungu, kwatsu eshelea waumba, وربي ليس ينساه. Sha Mnyezi Mungu kadjaparo diwaza eshiumbe shahe, wala kanoparo diwaza eshiumbe shahahe. Ye ziumbe ngazivumbwawo Mungu, ye ziumbe ngazishukuriyawo Mungu, sha mwanadamu yanikwe akili nele fahamu, wonge djumwa tsorenda nayi na ukufuru Mungu, hadiwaza ya muumba, sha Mungu kadjaparo diwaza eshiumbe shahe. Ngutsomnika mariziki na unono. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu, baada rasa ramuhimidiya Allah, ratsaha ze rehma za Mungu zendele Mtrume Muhammad, صلى الله عليه وسلم. إني أحبكم في الله. Je vous aime grâce à Allah. Nganimwandzoni nyontsi piya hasibabu ya Mnyezi Mungu. Fundi ndjiyo harimwa ye temu ya leo. Ikao ye temu ya leo, releze ndro bo fundi. Iyo nde temu. Releze ndro, doucement, makini. Rahana djadjo harimwa ye temu hauka usiku wa leo. Rangu djana bo masihu 1 heure du matin, 2 heures du matin. Tsisa tsiredjeyi harimwa fikihi kerimatso. Ngapvo ndrongoo zindji natsuko udjo uzamba ye mezi yapvira ne maha yapvira. Sha ye contrat ihisa djana 1 heure du matin. Rahana djandjo harimwa ye temu. Nzo nambiwa na ndrongoo wararu randzi, rahana djandjo harimwa ye temu. Première chose. Ngapvo ndrongoo pvoka utsi ndo kana limite, mi tsidjuzamba. Ha contrat nakana fanya. Iyo contrat fanywa ndahu, iyo transfert hanyu. Iyo contrat yahangu nakana fanya. She contrat zihisa djana, ze contrat randzi 1 heure du matin, ze contrat izo zihisa zontsi piya. Yapvo fundi tsisa tsiredjeyi. Harimwa ze ndrongoo piya ndjo kahandza nambe ngami libre 100%, sans doute, sans rien. Rafiki hikeri matso, tsisa tsiredjeyi officiel. Ra tafsiri, ra hadisi, ra haina ndjo kahandza nambe, tsisa tsiredjeyi. Hata wo usiu nakanu wo naka mwana mtiti mi tsikubali mndru anifanyile mzaha. Tsisa tsiredjeza. Ufu, tsi ndo rihela usiu, tsina uhela ni usiu. Sha tsikaza nimwambiye nuka, haina mba ndrongoo nakana hantsa kote. Ukafiki utsambe inu utsife ndjau. Izo sa tsi, ze contrat zisa djana rangu 1 heure du matin. Rangu ndapvaha, ngami libre 100% mndru amba izo ndjo kahandza. Sha pvanu fundi watsu amba izo wandza ukudo hura. Sha rangu leo tsiredjeyi plus. Rangu leo tsiredjeyi plus. Rahana apva. Iyo nde mna nukta wa mwando nandzao nimnikeni raha redjandjo harimwa ye temu ratowe darasa. Iyo nde ya mwando haina mndru yadjuwe ndro. Yapvo rafiki hingedjo utolo. Watsina limite tsoka uyontsi. Usiu ngaudjo uredjeyi. Haina ndjo kandza nifanye nambe tsisa tsiredjeyi officiel. Rangu djana 1 heure du matin. Fundi iyo nde ya mwando raha redja towe Fatiha radjusa ye boyingi. Releze ndro bo fundi utowe Fatiha. Releze ndro bo fundi. Releze ndro. Ye Fatiha kena kauranga dakika zindji. Eze temu ngizo ende ngizo zindji. Zina nukta 10 za kamili. 10 points. 10 points, oui. Ze huit, fikihi keri matso. Ze deux, ye ndzima tafsiri. Ye ndzima Hadisi na kiswa zadjiri. Ze witi, zo witi fikihi kerimandzo. Ewa. Ngamrepetendo, mdru atsudjamba fundi ndjelewa. Mdru atsudjamba fundi ndjelewa. Mdru atsudjamba fundi ndjelewa. Udje ndjelewa. Mdru atsudjamba ndjelewa. Ngamrepete. Leo ngamina ndrongo 10. 10 choses. Mdru yado note, un, deux, trois, quatre. Ze witi, fikihi kerimandzo zo witi. Ewa. Ze deux, ye ndzima, 5 minutes, tafsiri al-Qur'ani, 5 minutes. Ye ndzima, hadisi zadjiri, 5 minutes. Ze witi, zo points za fikihi kerimandzo. Fundi narindje ho ndziani randisi, iyo nde yapvi nakandza nimwambiyeni ze thèmes ridjo kaundjia usiku wa leo. Numéro 3. Numéro 3. Ngentowe Fatiha. Haina mdru uromwa na ulilo. Au ududu homo haraka, harapviha. Au esha ndrongo, tsandzani she ndrongo djizo, au tsandzani djao, au kazidja ndjipviza. Haina mdru ikao, e ududu hamo. Au ndrongo kwezo kazimdjipviza, e kandza zishiye, e utabiha, e roho, na déconnecté yendza. Karidja para mdru upvanu. Mdru atsidjo hudja, hatsina la merde. Oyapvo dje, mdru natso déconnecté yendza. Ukaraona mdru hadja katsudjilwa izo rambao, ngamina telefoni pvanu, nitso mtowa normal. Yewa, leo satsi ngamina telefoni, satsi redjeyi fundi wa hali. Randzi leo ntsina limite ya urongoa. Randzi leo ntsina limite ya urongoa. Telefoni tse. Etsidjo kaudjibiwa, yatsidje pvanu retini ya uhaliboshi. Yatsidja retini ya uhantushi, ba karidja para mdru. Mdru natswendza he, yabuliye Facebook ndrwadji. Karidja mparo harumwa Facebook yahangu mimi fundi. Ndja mpara. Mdru atsodja iya wo, mdru natso déconnecté, karidja para mdru pvanu. Kari mmono hadja ngwandzo atre mushkila, sitso mfacilité, remtowe. Mina telefoni sa ilo na Facebook, mitso angalia fulani, katsudjibwa neze habari zilo pvanu, mitso mfacilité nimtowe, yatsidjo nishila tsena, ili nimfacilité la tête, yatsidjo nishila tsena, hadjo amba katsudjibiwa. Mitso mfacilité rangu leo. Yapvo yo nde nukta ya nne. Nukta ya nne, haina mdru, uro mdzadze, uro mwana ulelo, uko dudu hamo, yekandza ishe ndrongo fulani, au ndrongo fulani, hau yapvo dje, natso déconnecté yendza. Ndja mpara yadje pvanu. Fundi, yo nde numéro 4. Numéro 5, ili ritowe Fatiha rindje ho ndziani. Ili ndjo uredjeyi ntsike fashe, uka pvanu ntsi fashe shile. Sha pvanu ndja singuha. Ndinga we fashe, no, no. Kasa tsi ndja rimwe darasa mdjo ka normal, yo usonga udjo ushanje, ngo mdjo ishiya mdjo tseya mdjo ka normal. Sha pvanu ndo mwando ninga mwandiso nike sérieux yani. Yo, lazima mwando nina ndise nike sérieux. Ika wadjaza utseha mdjo tseha. Wadjaza udjibiwa mdjo djibiwa. Wadjaza ulila mdjo lila. Watukufu, ili nindjiyo harimwa ye thème, ngaritowe Fatiha. Apvo ridja towa ye Fatiha, mdjo unisamihi, ngapvo wana masuala wayili, ngamdjo wadjibu mwisoni, deux questions yalo très important, be, yawonisialisha to mwisoni, eka ritimizi ye thème yaheze 10 points. Yanu masuala ndapvi bo fundi, yawo mdjo yarantsa to mwisoni. Première question, ngaridjo ke dimanche idjao, ngaridjo utimizi 2 ans et demi, rangu ribuwa ye eri darasa. Ngamdjo ka uhadisi, mi ne ze membres zontsi pia en direct, ze staff na wadji programme, bo funga watsudjo ka apvo, kapvatsi problème ndo wadjo ka yapvo, ngaridjo parana mvideo ye dimanche idjao, ili risherehi, pvo ratimizi 2 ans et demi, ya yahe eridarasa, rifanye bilan yahe ze ndjema rafanya, rishukuriye Mungu, riwone izo ikao ritriyaniye uka rikandza rifanye, sha karidjawahi razifanya, ili ridjuwe shawiri na solution, ritowe fatiha, ripvahe sontsi piya rishukuriye Mnyezi Mungu. Yapvo namtriniye j'aime spécial ye eridarasa, suala ilo mdjo lidjibu mwisizoni, ngamina masuala mayili ledzima ndilo, ya ukana déjà, risanga ritimiziyo 2 ans et demi, ye eridarasa ribuwa o wakati wahe cyclone, hayina daho rikawanika 150 euros ya orashinda. Ze video izo zikahoneha, iyo ndo wakati eridarasa yabulwa. Izo rahana djandjo harimwa e thème, ngamwandzo mtriniye eridarasa j'aime spécial, ya ukana ika ngamwesheleyao, eibulwa ndini eridarasa, ribuwa o mwezi wa avril 2019. Ndo wakati ye cyclone yarema Komori. Iyo ndo wakati raka uhadisi uka ngaribuwao eridarasa risaidiye owananyasi, ribuwa apvaha ye cyclone yedjarema 3 jours. Hauka tsitrende tsamba ukana, tsikatsi ya leza ze ndrini ukana, wandru wa alertewa, ngapvo djao, Mungu narihifadhwi, ishelezi djo udjiri, risaidiye owananyasi, ribuwa eridarasa apvaha ya 3 jours, ye cyclone ikaurema ika le 24, undjia le 25, ribuwa ye eridarasa ikaya le 21 avril 2019, 3 jours ye cyclone ireme, randiso saidiya owananyasi, hayina daho yapvo rashinda, rikaupveha mapesa ya 150 euros, hayina daho yapvo rikauwanika 150 euros, yapvo ndo mahala ye eridarasa yakaudjuha, rikontinye za dunga yapvo, na usaidiye malaho, ngeridje zirewe, ngeridje mayatima, ngeridje ndrongo za misihiri, ngeridje ndrongo za madrasa, ngeridje randiso pvahiza wandru, yapvo ndo mahala eridarasa yandisa, yapvo apvasa ye dimanche inu idjao, le 21, ngaridjo kautimizi ye 2 ans et demi. Ngaridjo utimizi ye 2 ans et demi, yapvo usiku uwo ngaridjo usherehi pvwadzima na fundi, riwone izo ikao ndo rafanya, pvahe fundi, wakati uwo haka ndani, hafanya ze ndrongo izo ndaye no wandru wa eridarasa wontsi piya, wababa, wadzadze, Mnyezi Mungu arinike bahati, apvasa inu ngasi pvondze, baada ya maha mili wa nusu, izo rafanya piya apvaha ngasi pvondze, ngaridjo djuwa rizifanye pvondze, pvwatsina mba tabu. Izo iyo suala nakandza neleze ukana, eka ndjalivumbuwa leo, yapvo ngamdjo hundra kosa, au kana, lazima rishukuriye Mungu ka e dimanche idjao, maudu, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, ndo usiku risherehiyo ye 2 ans et demi, ridje rifanye ye bilan, izo rafanya Ngazidja, nizo rafanya Ndzuwani, nizo rafanya Mwali, nizo rafanya Ndzuwani, na Ngazidja na Mwali, na Maore, na nizo ikao rifanyilwa wanazioni pvondze, na no Wakomori waka wa bloqué ha pvondze, waka Dubai, waka Madagascar, waka Tanzania, no waka Uganda, waka wa bloqué ha zentsi zo pvondze, rafanya, rawasaidiya ili waredjeyi Komori, ngaridjo hudja rifanye ye bilan yahe eridarasa ya 2 ans et demi, rambe izo rafanya uka Ndzuwani rifanyao, rifanyao, Mwali rifanyao, rifanyao, Ngazidja rifanyao, rifanyao, waka pvondze rifanyao, ili rishukuriye Mungu, rihimidiye Mnyezi Mungu, rishukuriye Mungu, hauka Mnyezi Mungu hamba, "وأما بنعمة ربك فحدث", ika Mungu unika neema, mdru ndo yamba we shukuriya, lazima Mungu yarinika ze bahati izo, ridje risherehi ye 2 ans et demi izo rafanya, riwone izo rafanya ndro, riwone izo ratsuwahi razifanya, riwone izo ratriye niya, ratsuwahi ili riwombe dua Mnyezi Mungu aritriniye baraka oharimwa ye maha yinu idjao. Fundi, ngamdjiyo harimwa ye thème yapvo rahana djandjiya namtriniye j'aime spécial eridarasa. Hayina mdru ya partage video haraka plusieurs fois utamaniye eridarasa. Selon yahe mahaba yahaho ne eridarasa, ngodjo partage deux fois, au trois fois, au quatre fois. E namna uko udjiwa ne eridarasa ze ndjema wako uzifanya. Hauka mdru udjuwa handza ndjema sha katsushindo zifanya, ngodjo hundra ze adjiri pvwadzima nao. Ye roho hauka bo fundi mi udjiliwa ne ze ndjema zinu sha mi tsishindi. Au mi udjiliwa nizo murudi tsi participe. Partage wonese mahaba yahaho ne eridarasa. Mungu yautriye baraka pvapvo, yautriye maesha mema. Reka deux fois upartage, reka cinq fois, reka six, wonese ye valeur ukana, ye darasa mudjibiwa, ye misihiri mwahao, ze madrasa, wawade, mayatime, zirewe, yaani, upartage video, ufélicite wandru wa Erdarasa wontsi pia. Félicitations wandru wa Erdarasa, tsamba mi